An Garbhán, scríofa ag Julia Donaldson, maisithe ag Axel Scheffler. Gabriel Rosenstock a rinne an leagan Gaeilge seo agus Múinteoir Eileen ag léamh daoibh. Chuaigh luch ar strae isteach sa choill is bhuail le sionnach gan aon rómhoill. Ar strae atá tú, ó mo bhrón? Tar liom abhaile is íosfaidh muid lón. Nílim ar strae agus nílim ar fán, tá coinne agam leis an ngarbhán. Tá staighriach le géire ann, is docht é a ghreim, is scanrúil é a gháire, scanrúil go deimhin. Cá mbuailfidh tú leis? Anseo anois go luath. Agus an béile is blasta leis ná madra rua! Dar mo ruball is dar mo chluas, theith an sionnach faoi lán luas. Níl an sionnach sin ach amadán, níl a leithéid de rud ann agus garbhán. Lean sé ar aghaidh isteach sa choill agus bhuail le hulchabhán gan aon rómhoill. Ar strae atá tú, ó mo bhrón? Tar liom abhaile is íosfaidh muid lón. Nílim ar strae agus nílim ar fán, tá coinne agam leis an ngarbhán. Ngarbhán? Saghas éigin amadán, an é? Amadán an garbhán, ní hea, ní hea. Tá dhá ghlúin cháma air agus méara nach mín, agus fachtna nimhe ar bharr a chinn. Cá mbuailfidh tú leis? Ar bhruach an tsrutháin. Agus an béile is blasta leis ná pióg ulchabháin! Pióg ulchabháin! Pióg ulchabháin! D'imigh sé leis agus ghread a sciathán. Níl san ulchabhán sin ach amadán, níl a leithéid de rud ann agus garbhán. Lean sé ar aghaidh isteach sa choill agus bhuail le nathair gan aon rómhoill. Ar strae atá tú, ó mo bhrón! Tar liom abhaile agus íosfaidh muid lón. Nílim ar strae agus nílim ar fán, tá coinne agam leis an ngarbhán. Garbhán? Saghas éigin amadán, an ea? Amadán an garbhán, ní hea, ní hea. Tá dhá shúil bhuí ann, teanga dhubh ghránna, agus colgán corcra ar a dhroim síos le fána. Cá mbuailfidh tú leis? Anseo cois locha. Agus an béile is blasta leis ná nathair stufa! Nathair stufa! Nathair stufa! An rógaire lofa! Níl sa nathair sin ach amadán! Níl a leithéid de rud ann agus garbhán. Cé hé siúd thall ina sheasamh gan náire? Ó Dia linn is Muire! Tá sé ag gáire! Dhá ghlúin cháma air, méar nach mín agus fachtna nimhe ar bharr a chinn. Tá dhá shúil bhuí ann, teanga dhubh ghránna agus colgán corcra ar a dhroim síos le fána. Ó, nach mise mé féin an t-amadán! Cé eile a bheadh ann ach an Garbhán? Luch beag dheas, arsa an Garbhán, d'íosfainnse tusa gan im gan arán. Deas, arsa an luch, ní thuigeann tú faoin spéir, is mise an neach is scanrúla orthu go léir. Tusa scanrúil? Hí hó hó. Lean mé is feicfidh tú gan aon agó. Leanfaidh mé thú, arsa an Garbhán. Seo leat anois síos an cosán. Ar aghaidh leo ansin tríd an gcoill go mall. Cad é sin a chloisim? arsa an Garbhán ar ball. An nathair atá ann, mo bhuachaill bán, agus stán. An nathair ar an nGearabhán. Bhuel, arsa an luch leis an nathair, aon scéal? Theith an nathair agus a chroí ina bhéal. Anois, arsa an luch, cad é do mheas? Is léir, arsa an Gearabhán, nach bhfuil tú go deas. Ar aghaidh leo ansin tríd an gcoill go mall. Cad é sin a chloisim? arsa an Gearabhán ar ball. An t-ulchabhán atá ann, mo bhuachaill bhán. Agus stán an t-ulchabhán ar an nGearabhán. Caithfidh mise imeacht, gabh mo leithscéal! D'imigh an t-ulchabhán agus a chroí ina bhéal. Sea, arsa an luch, nach agamsa a bhí an ceart. Ní dúirt an Gearabhán ach A Dhia na bhfeart! Ar aghaidh leo ansin tríd an gcoill go mall. Cad é sin a chloisim? arsa an Gearabhán ar ball. An sionnach atá ann, mo bhuachaill bán. Agus stán an sionnach ar an nGearabhán. Tá mo bhean ag glaoch orm, arsa an sionnach glic, so slán leat anois, slán leat a mhic. Níl neach ar talamh ná fós sa spéir ná go scanraím an t-anam astu go léir. Ach tá ocras ag teacht orm anois dar fhia. Anraith garbháin is blasta liom mar bhia. Dar an bhath na neimhe atá ar mo shrón, ní bhfaighidh tú mise le hithe mar lón. Shuigh an luch ar a sháimhín só. Anraith garbhán, b'fhearr liomsa cnó. Sin deireadh an scéil. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an scéal An Gearabhán. Is iontach an scéal é trí mheán na Gaeilge agus fiú trí Bhéarla, The Gruffalo, it is The Gruffalo in English, agus rinne Gabriel Rosenstock an-job leis an t-aistriúchán Gaeilge seo agus is ceann de na leabhartha ab fhearr linn sa bhaile agus ar scoil. Slán go fóill, beidh mé ag caint libh, slán gach duine!